أحبائنا المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم المسيحي والمجتمع. في الحقيقة قبل ما نتكلم عن حديثنا في البرنامج النهاردة، أحب أهني الجميع المستمعين في الولايات المتحدة بعيد الاستقلال الأمريكي. بنحتفل بديه دايما في الفورث اوف جولاي، يوم 4 يوليو. ده عيد الاستقلال الأمريكي، واحتفال كبير مهم بيحتفل به كل الأمريكان بطرق مختلفة. عادة أنا كنت متعود أن أنا أعرض لكم فيديو يشرح إيه هو عيد الاستقلال، لكن أنا عرفت أنه زميلنا الأستاذ نبيل الباشا في برنامجه في الأسبوع اللي فات شرح الموضوع ده بتفصيل. يعني الحقيقة إحنا بنقول ومعظمنا عارفين أنه ده اليوم ده 4 جولاي هو اليوم اللي الكونغرس الأمريكي وثق الوثيقة بتاعة الاستقلال بعد نهاية الحرب بين أمريكا وبريطانيا. حرب الاستقلال أعلنت ال 13 ولاية، ال 13 مقاطعة استقلالهم عن العرش البريطاني وإنهم يصبحوا دولة مستقلة. الإعلان ده أعلن مش في 4 اوف جولاي. الوثيقة اتكتبت وثيقة هامة جدا اسمها الاندبندنس دوكيمنت، والدوكيمنت دي أو الوثيقة دي موجودة حاليا في الاركايفز في واشنطن دي سي، ومضى عليها كل الناس اللي كانوا موجودين، 9 أفراد مضوا عليها، وأصبحت دي الأساس اللي على أساسه أعلنت أمريكا انفصالها عن إنها تكون تابعة لبريطانيا ولملكة بريطانيا. وفي يوم 4 يوليو الكونغرس الأمريكي الثاني وافق على هذه الوثيقة واعتبرها وثيقة رسمية، ولذلك اعتبر هذا اليوم هو يوم الاستقلال. معظم الأمريكان في اليومين دول أجازة رسمية. النهاردة هتبقى يوم الاثنين الجاي، والأجازة دي معظم الأمريكان بياخدوها فرصة إنهم يسيبوا كل حاجة ويطلعوا على البحر أو يقعدوا في بيوتهم يعملوا الباربيكيو أو شوي اللحمة. والتقاليد دايما إنه يتفرجوا على الكورة في اليوم ده، وتبقى فرصة ظريفة للراحة من التعب بتاع السنة كله. أتمنى للجميع أنهم يكون عندهم فرصة كويسة أنهم ياخدوا أجازة جميلة الفورث اوف جولاي، وأتمنى أنه الأجازة دي تكون سالمة أيضا، وإحنا هنتكلم على الموضوع ده. وده يجرنا لموضوعنا اليوم. من حوالي سنة ونص، أكتر من سنة ونص، بدأت أمريكا تعرف والعالم كله يعرف عن فيروس الكورونا. لم يدرك الجميع في هذا الوقت خطورة هذا الفيروس الذي وصل في وقت من الأوقات أن يصبح بانديميك أو جائحة عالمية أصابت كل دول العالم بلا استثناء. وكانت أكثر الدول إصابة في البداية هي الصين، ثم بدأ ينتشر في أوروبا، ثم جاء هنا إلى الولايات المتحدة، وأصبحت أمريكا أكثر عدد من المصابين وأكثر عدد من الوفيات. وابتدأ الناس كلها تنتظر إيه هو الحل. كان في وقت من الأوقات لم يكن هناك حل أمامنا، وكان الناس كلهم desperate انهم يشوفوا ايه اللي حصل، وكلنا قعدنا في البيوت وما خرجناش، وابتدينا نلبس الماسك، وكل يوم يطلع قرار جديد ازاي نتعامل مع هذا الفيروس. الناس الكبار في السن بالذات عاشوا في حالة رعب، لانهم عرفوا انهم معرضين جدا اذا جالهم هذا الفيروس انه يؤدي الى الوفاة. ثم جاء المنقذ في شكل العناية الإلهية اللي رتبت وجود الفاكسين، وجاءت الفاكسينات والفاكسينز، و3 أو 4 منهم، وابتدوا الناس ياخدوا الفاكسين، وابتدت نسبة الإصابات تنزل وتقل. وأدرك الجميع أن الفاكسين له تأثير مهم، لكن كثير من الناس تشككوا في فعالية الفاكسين وفي سلامته، وكثير من الناس خافوا أنه ياخدوا الفاكسين. ده بالنسبة للبلاد اللي توفر فيها الفاكسين، لكن لمعظم بلاد العالم لا زال هناك نقص كبير جدا في الفاكسين اللي يكون موجود عشان الناس تاخده. ولذلك الآن في أيامنا الحالية نجد أن هناك تحسن شديد في عدد الإصابات والوفيات هنا في الولايات المتحدة وفي الغرب، لكن ما زال كثير من دول العالم فيها مشاكل كبيرة بالنسبة للفاكسين وانتشاره. ثم بدأ يظهر ما سمي بالتحورات.
التحورات للفيروس نفسه. وبدل ما كان الفيروس بيظهر بشكل معين ابتدى ياخد شكل مختلف، وده حاجة طبيعية في الفيروسات عموما. وأخيرا بدأنا نسمع عن نوع جديد من الفيروس اسمه الدلتا فاريانت أو التحور اللي سموه باسم دلتا، واحنا هنتكلم على الأمور دي كلها. السؤال الذي يبقى في ذهن الناس كلها الآن، هل انتهى الوباء؟ هل البانديميك انتهى؟ هل احنا مفروض ما نلبس الماسك ولا نلبسه؟ وهنشوف انه في رسائل مبعوثة من جهات مختلفة تتناقض مع بعضها في هذا الموضوع، وكل هيئة لها رأي خاص. وكل الهيئة العالمية للصحة، الصحة العالمية اللي بيسموها WHO هو World Health Organization، بتقول حاجة، بتقول لا لازم تلبسوا الماسكات ولازم يعني لغاية دلوقتي تلبسوا الماسك. بينما تيجي السي دي سي أو السنتر اوف ديزيز كنترول هنا في أمريكا تقول لا، الناس اللي أخذوا الفاكسين بالكامل ممكن ما يلبسوش الماسك. ماسك or no ماسك؟ نلبس الكمامة ولا ما نلبسهاش؟ هذه الأسئلة كلها وكل أسئلتكم اللي عن موضوع الكورونا هتكون موضوعنا النهاردة نتكلم فيه. وأنا الحقيقة يسعدني جدا مرة تانية أن تكون ضيفتي الدكتورة ميري المصري. دكتورة ميري أهلا بيكي معنا. Hi, thank you for inviting me. الدكتورة ميري هي أخصائية أونكولوجي والمناعة، يعني الأونكولوجي اللي هو السرطانات، وبتتعامل كتير مع مناعة الإنسان كجزء من شغلها. وهي الحقيقة كلمتنا أكتر من مرة قبل كده على كورونا فيروس، متابعة التطورات وعندها إجابة لكل الأسئلة اللي هنسألها. دكتورة ميري, let's start in the beginning by telling the people about what is the current status of the infection and on the vaccination. And I have some slides I can show while you're talking. Okay. So in the U.S., there's over 33 million cases of COVID in the U.S., and there was over 600,000 deaths. Worldwide, there's over 180 million that have been infected with COVID, and there's been almost 4 million deaths. Worldwide? Yes, worldwide. Okay, let me go then to the global. Let me go to, oh, I'm sorry. Okay. Yes. And we could talk about the vaccinations. All right, yeah. Let's talk about vaccination. So in the U.S., over 60% of the population has actually been vaccinated. So as you can see, global vaccination, over 180 million, at least one dose, and over 150 million have been fully vaccinated. So that's a pretty significant number of people that have received both doses of the vaccine so far. Yet, الدكتورة ميري بتقول قالت لنا عدد الناس اللي هم جالهم فاكسينيشن في العالم. Yet what I'm noticing, doctor, is that the total number of the fully vaccinated worldwide is 1.96% of the total population, which to me it seems like still pretty on the low side. Yeah. And that explains why we see, while we're talking here in the States about getting control of things worldwide, still a pandemic that's spreading without any deterrent for too many of the countries. Now, okay, the vaccination in the U.S., if you want to talk about that, it's already showing. Yeah, so fully vaccinated, 155 million. So I've seen, this says 47.2%. I've seen like over 60% also on the latest tracker. So I think in the US, a lot of people have gotten vaccinated because of the access to vaccines has probably been easier than maybe in other countries. I know in some other countries, people are still trying to get their first dose of the vaccine. Well, I believe the 47.2% is the fully vaccinated. Yeah. The 65, I think 660 is the one who at least got one dose. Yes, one dose. Excellent. Now, can we talk about California? Yeah, so in California, we have almost 4 million cases and over 60,000 deaths. And as you can see here, like 46.34% of the population has been fully vaccinated.
and then 18 million have been fully vaccinated, and the number for one dose, at least one dose administered, is almost 43 million. So a lot of people in California have been vaccinated already. Yes, and the deaths actually in California is 63,000, and the percentage of vaccinated is 46% fully vaccinated, which is a little above the national average, which it's a good thing, and maybe that's why they're trying to open now. Yes. Now, I also brought a case of India, so because there's a lot of talk about India, and it's getting worse in India. So these are the stats, if you'd like to touch on that. إذا كان ممكن ناخد السكرين تاني ونشوف الصورة دي. So in India, there are 30 million cases, about 400,000 deaths, and only 4.23% of the population has actually been fully vaccinated, and that's almost 60 million. So it's a pretty small number, even comparison to our state that we live in California. Yes. Yeah. Yes. And India now is becoming, I think, the second source of that virus right now in the world. Yes. And it's a problem. While we're at the stats, let's talk about Egypt. So in Egypt, there's about 280,000 cases and 16,000 deaths. So you can see that it's less number of deaths, and only 0.78% of the population has been fully vaccinated. So that's like about 780,000 that are fully vaccinated. So it's a pretty small number in comparison. It is. الأرقام بتاعت مصر إنه الحالات اللي اكتشفوها في مصر 281,524 حالة. دي عدد الحالات، هشاور لكم عليها بالسهم هنا. دي عدد الحالات اللي اكتشفوها. عدد اللي توفوا 16,194، وده الحقيقة رقم مش عالي. احنا امبارح كنا في لقاء مع سعادة السفير المصري في كاليفورنيا، واتكلمنا على الحكاية دي ومندهشين انه عدد الموتى ما هوش كتير. وقال عبارة جميلة، قال انه احنا في مصر بنؤمن ان ربنا بيحافظ على مصر. وانه ربنا، يعني ابونا بشوي قال انه ربنا قال انه هو مبارك شعبي في مصر، وده التفسير الوحيد للعدد الوفيات قليلة. لانه احنا لو بصينا للفاكسين نلاقي اللي خدوا جرعة واحدة حوالي 4,200 4,282,000، وده يمثل 4.2%. لكن اللي واخدين الفولي فاكسينيتد اللي هم تقريبا محصنين أقل من مليون، 0.78%. فدي نسبة ما زالت واطية. لكن اللي أنا سمعناه امبارح إنه مصر بتعمل مجهودات ضخمة جدا انهم مش بس يستوردوا الفيروس، بس انه يصنعوه محليا. دلوقتي بيبنوا المصانع والمعامل، ومصر الحقيقة عندها قاعدة عريضة من صناعة الأدوية، وعندهم الإمكانيات انهم يصنعوا الأدوية دي ويوزعوا. تصبح مصر مصدر رئيسي للفاكسين في منطقة الشرق الأوسط وأفريقيا كلها. وهم لاقيين تشجيع كبير جدا من الدول الكبيرة زي أمريكا وبريطانيا والصين، لأنهم ما عندهمش إمكانية في أمريكا وبريطانيا أنهم يصدروا العالم كله. فلذلك لما يلاقوا دولة محلية بتقدر تنتج هذا الأمر، فده إن شاء الله يكون شيء جميل. وأتمنى أنه عدد أكبر من الناس في مصر ياخدوا الفاكسين، وأنهم ياخدوا المناعة دي، عشان دي الطريقة الوحيدة اللي نقدر عليها. So Mary, as we talk about how the vaccine here, how the virus is dwindling here, we see some other places in the world that the virus is picking up to the point that they're starting to do lockdown again. بقول إنه أمريكا هنا ابتدت تفتح كل حاجة، لكن في بلاد كتيرة ابتدوا يقفلوا تاني. I heard, for example, that in China, some parts of China now has been going back into full lockdown. One of them is a major harbor for goods, and that's why they expect that this will affect us here in the United States. في China ابتدوا يقفلوا أحد أكبر المواني هناك، لأنه ابتدى الفاريانت الجديدة من الفيروس تطلع، وهم مش عاوزين الحكاية دي تنتشر. Is it
wise for us right now here in California or the United States to feel like we're gone over the pandemic and it's okay for us to take off our masks? So I don't think it's wise to fully take off the mask, but I think, you could feel comfortable if you're sitting with other vaccinated individuals to take off your mask. But if you're in a situation where you don't know who's vaccinated and who's not vaccinated, I would still wear the mask. For example, if you're going to the grocery store, you don't know if people around you are vaccinated and it's an enclosed space, so I would wear the mask. Also, if you're in a setting that's considered a high-risk area, like a hospital, if you need to go to the hospital, if you're going to a nursing home, if you're going on public transportation, like the bus or the airplane, definitely to wear the mask. And I would still keep in mind social distancing as well, and I would still do the same things. I think maybe it might be a little more safe if you're with vaccinated individuals already. But if you're in a place where you don't know, I would still say to wear the mask because COVID is not fully gone. And I think sometimes people are under the impression because things opened up that COVID is gone, but technically it's not fully gone. And we saw that there's still cases, even if the numbers are less, in some areas of the world. So ماري بتقول انه مش من الحكمه ان احنا نخلع الماسك 100% دلوقتي ونقول خلاص انتهى، لانه بنسمع عن حالات كتيره بتيجي. فبتقول استعمل الحكمه اذا انت في مكان الناس كلها اللي موجودين. يعني انا لما جينا النهارده هنا انا موجود، الدكتوره ميري عارف انها واخده الفاكسين، الشباب اللي بيعملوا معانا هنا واخدين الفاكسين بالكامل، فما كانش في مشكله ان احنا نقلع الماسكات بتاعتنا. لكن انا وانا داخل كنت لابس الماسك بتاعي عشان ما اعرفش مين اللي ممكن اقابله. فبيقول بتقول ماري انه احنا مش متاكدين ان الفيروس انتهى، بالتاكيد ما انتهاش. وكمان ما تنساش ان المناعه اللي بتجيلك من الفاكسين ما هياش مناعه مطلقه، ما هياش 100%، انما هي بتدي نسبه معينه. ففي احتمال، وبنسمع دلوقتي عن بعض الحالات. We hear about people that are fully vaccinated, but they still contracted the virus. Yeah, I've had examples of that too. Like I've had a patient that was fully vaccinated that got it from people that were not vaccinated. Oh. And I think people that need to watch out more is if their immune system is low. Like if they have cancer and they're taking chemo, or they have diabetes or heart disease or lung disease. So you could still get it, especially because of the new variants that are out that we're going to talk about. Excellent. الكونفيوجن اللي حصل انه the World Health Organization issued yesterday an order that everybody should still be wearing their masks if they go indoors. Exactly. Whether they are vaccinated or not. Yes. يعني ال World Health Organization قالت اي واحد حتى لو واخد الفول فاكسين قاعدين في مكان مقفول مع مجموعه من الناس لازم تلبس الماسك بتاعك. لكن الCDC قالت لا، احنا ملتزمين برضه بالاعلان اللي اعلنوه انه اذا انت فولي فاكسينيتد والناس اللي حواليك فولي فاكسينيتد مش لازم تلبس الماسك حتى لو في اماكن مغلقه. Yes. Now this is confusing, Mary, and I'm not sure what kind of messages this sending. Some of the stores right now, Costco is one of the major stores here that we go to for shopping. They're not requiring the mask anymore, and quite a few other places are like that. So what do you advise people to do? Honestly, indoors, if you don't know, especially who's vaccinated or not, like I was saying, if you go to the grocery store, I still wear my mask, and I see many people not wear their mask. If you're going to like an office setting, like work or something, and you don't know who's vaccinated, still wear the mask. So I agree with you that indoors, we should still wear the mask if we don't know too if people are vaccinated. And they can also say they are and they don't. So I think you have to trust people, like your friends or family. To sit with them. But indoors, I would still wear it going to the mall, the grocery store, any places like that. Yeah. فماري بتقول نصيحتها للناس إن لو أنت رايح في أماكن مغلقة البس الماسك، لأنك بعض الناس ممكن تقول لك أنا فاكسينيتد لكن هم ما يكونوش فاكسينيتد. وبعض الناس حتى لو كانوا فاكسينيتد ممكن يكونوا حاملين للفيروس. They can be carriers and they can يقدروا يدوا. إذا الشخص بقى، المشكلة طبعا في الناس الكبار في السن إن هم لو أخذوا الفيروس ممكن يكون مشكلة بالنسبة لهم. Now let's talk about
the effect of the virus of somebody who's fully vaccinated. So if somebody is fully vaccinated and somehow he contracted the virus, would he expect to have the same symptoms like if an unvaccinated person؟ بسألها لو واحد عنده الفاكسين وجاله خد الفيروس، هل هيلاقي عنده نفس الأعراض؟ هل هيأثر عليه بنفس القوة زي واحد ما عندوش الفاكسين؟ So with the vaccine, you should have actually mild symptoms, so fewer symptoms than somebody that does not have the vaccine. So like the Pfizer and Moderna gives approximately a 95% effectiveness not to get the virus, but you still have that 5% chance to get it, but it's supposed to protect you against dying from the virus or even being hospitalized from the virus. So you still can get mild symptoms. And just to review the symptoms, right? So fever, coughing, shortness of breath, nausea, vomiting, diarrhea, belly pain, the loss of the taste and the smell. So you might have like some cold symptoms and have COVID, but you won't end up in the hospital, God forbid, is what they say, you know, or die from it. So ماري بتقول انه الشخص اللي واخد الفاكسين حتى لو خد الفيروس غالبا الاعراض بتاعته هتبقى اعراض ضعيفه مخففه شويه. اعراض زي اعراض الفلو، يعني ممكن يكح، ممكن يخسر حاسه الشم او التيست التذوق، لكن احتمال ضعيف جدا انه يموت من المرض. بل أنا كنت قريت في واحد من الأبحاث إنه قالوا إن النسبة زيرو إن واحد فاكسينيتد إنه يموت من المرض. فلو أنت فولي فاكسينيتد، وده اللي بيخلينا بندعو الناس إنهم ياخدوا الفاكسين. Would you agree with me that we're encouraging people to get the vaccine? Yes, I definitely agree. Yeah, with getting the vaccine. And we're going to talk a little bit on the safety of the vaccine, but let me get we have a phone call. Mary, hi Mary, how are you? ميري انت معانا على الخط، تفضلي. ايوه اهلا يا ميري. مرحبا، انا كنت اول شيء يعطيكم العافيه على هالبرنامج الحلو. شكرا. نشكركم من قلبنا، ربي يبارككم. كمان حابه اسال على لقاح فايزر، هو جرعتين بس، اذا واحد اجاه كورونا من قبل من مده 8 اشهر اجاه كورونا، ممكن ياخذ جرعه واحده وتقوم؟ سمعت انه ممكن جرعه واحده، يعني ما في داعي لجرعتين. ممكن لو سمحت تسال الدكتور. حاضر، هنجاوبك على هذا السؤال. She's saying that if somebody got the virus 8 months ago, is it okay to only take 1 dose of the vaccine? No, I would still recommend that you take 2 doses, because remember, 1 dose only puts you like at 50% effectiveness, and then when you take 2, it's 95%. So if you did have the virus, you could already have antibodies that you built up in your immune system. But there's no data saying just to take 1 dose if you've gotten the virus before. فهمت الإجابة يا ميري؟ أيوة. أيوة فهمت. شكرا كثير. شكرا لك. لازم الاثنين. لازم الاثنين طبعا، لازم الاثنين، بس سؤال كويس وشكرا على السؤال ده. شكرا لك، يعطيك العافية. اهلا بك. وللدكتورة. Thank you. انا قدامي الورقة بتقول انه CDC بتقول ان هم الرد على World Health Organization بيقولوا انه World Health Organization بيدوا الجايد لاين بتاعهم للعالم كله، وفي بلاد كتيرة مش واخدين الفاكسين، فعشان كده بيقولوا لهم لازم تلبسوا الماسك، ده ينطبق على العالم. لكن CDC بتقول ان احنا هنا بنتكلم على امريكا مينلي، وانه في الفاكسينات عددها كتير في امريكا، فلذلك الريكومنديشن ان احنا يعني ممكن نشيل الماسك. لكن زي ما سمعنا من الدكتورة ميري ان الحكمة تقول ان انت خلي بالك وانك انت تكون حذر، خاصة لو كبير في السن او عندك بعض الامراض زي مثلا واحد عنده ضغط او سكر، بالذات الناس اللي عندهم السكر دول لو جالهم المرض ممكن ما يؤديش للموت، لكن ممكن يكون مضاعفاته مزعجة وتأثر على أعضاء كتيرة. فلذلك دي النصيحة اللي احنا عاوزين نوصلها النهاردة. أنا كنت عاوز أوريكم فيديو بسرعة لفاوتشي اللي هو أنا كتبت الألقاب بتاعته بس مش عارف حطيتها فين، لكن هو مدير معهد بتاع الأبحاث وهو المساعد الرئيسي
او الادفايسر الرئيسي للرئيس بايدن. لو نقدر نشوف الفيديو بتاع فاوتشي. What I'm going to do right now is spend the next couple of minutes talking to you about a subject that has gained a lot more attention over the last few days, and that has to do with the variants in general, but particularly in the variant which we now refer to as Delta. In the UK, the Delta variant is the rapidly emerging as the dominant variant, greater than 60%. It is replacing the B117. We cannot let that happen in the United States, which is such a powerful argument to underscore what Dr. Walensky said. To get vaccinated, particularly if you had your first dose, make sure you get that second dose. And for those who have been not vaccinated yet, please get vaccinated. طيب دي الرسالة اللي بعتها الدكتور فاوتشي، بيقول انه لازم الناس كلها تجد فاكسينيتد عشان نوصل للقضاء على الفيروس نفسه، عشان نتجنب الفاريانت، وقال كلمة دلتا فاريانت. تعال نتكلم شوية عن الفاريانتس. Mary, when we talk about a variant from the original virus, what does that exactly mean? ايه عاوزة تشرح لنا ايه معنى كلمة تحور من الفيروس؟ So a variant, you can think of it like a mutation, like something different from the original virus, like it's mutating, it's becoming different, you know, so different strains of the original virus. So there's multiple actually new variants, and they gave them like Greek letters, actually. So the Delta variant that we're talking about, so the Delta variant, it first appeared in India in late December of 2020. And I'm going to come back and talk to this, but I'm going to list the variants for you guys. There's also a Gamma variant. So the Gamma variant actually first appeared in Japan, and it came into Japan from 4 travelers that were coming from Brazil. The Beta variant was actually found in South Africa. Okay. There's also an Alpha variant that was found in the United Kingdom. And then there's also an Epsilon variant that was actually found in Southern California. Let me translate Yes. that. So دكتورة ماري بتشرح أولا إنه variant يعني تحور أو تطور للفيروس. يعني الفيروس له خريطة بتاعت الجينات بتاعته. الجينات دي ساعات بتختلف ويتغير الفيروس. ده بيأثر على إيه؟ بيأثر على إنه الطريقة اللي الفيروس بيتعامل فيها مع الخلية عشان يدخل الخلية يعني احنا عشان بس ندي باك جراوند، الفيروس ما عندوش القدرة ان هو reproduce itself. الطريقة الوحيدة ان هو يكتر من عدده ان يخش جوه خلية من خلايا الجسم ويعيد انتشار نفسه بالطريقة دي. فأحيانا الفيروس بيتغير ويطلع حاجات مختلفة جديدة. وهي قالت انه في انواع زي الالفا variant, that was the British, I think. Yes, the British. The British. Yes. الألفا اللي سموه الألفا هم كانوا بيدوا لهم أرقام زمان 4.117 something like that. لكن ال World Health Organization قالت هنديهم أسامي يونانية عشان خاطر نسهل الناس عشان تفهم. فالألفا هو اللي كان التحور البريطاني اللي كان راعب بريطانيا كلها وراعبنا هنا في أمريكا في وقت من الأوقات. The beta was South Africa. South Africa. ده برضه كان فيروس خطير وابتدى في South Africa. فهم حتى مش عاوزين يستعملوا South Africa فيروس because it's kind of racial in a way. فقالوا هنسميهم كده. What was the other one? The Gamma? There was Gamma that was in Japan, and it came actually from 4 travelers that were coming from Brazil. ابتدى في البرازيل ونقلاتنا. وزي ما انتم شايفين على السكرين كمان في you mentioned something about theta. There's one Epsilon that's actually in Southern California. Okay, ابتدى هنا في كاليفورنيا. وبعدين بقى الدلتا. Yes. اللي احنا بنتكلم عليه. ايه هو الدلتا بقى؟ ده ابتدى فين؟ So the Delta variant actually started in India, and we know that India has very high numbers now of COVID cases and deaths. So it started there in late December of 2020. So why is the Delta variant so bad? Because it's actually highly transmissible,
and it's highly contagious. And people that usually get the Delta variant, they actually become hospitalized. So like we were talking about the mutations of the virus, the Delta variant is bad because it keeps replicating faster and faster, these mutations, and that's why it's so contagious and it's so transmissible. And then the Delta variant, actually, an interesting thing that I read this week was that most of the people in California that got it, 89% of them did not have the vaccine, the ones that got the Delta variant. Yeah. دكتورة ميري بتتكلم على الدلتا فاريانس اللي هو دلوقتي بقى منتشر، وقالت انه ده ظهر في الهند وانتشر بعدد ضخم زي ما كنا وريناكم الاحصائيات ان الهند دلوقتي وصل عدد الحالات 400 ألف حالة في اليوم، 400 ألف حالة إصابة في اليوم. الخصائص الفيروس ده اللي مخليه خطير إن هو بيسبب الإصابة بطريقة أسرع كتيرة جدا من الفيروس العادي. يعني برضو عشان خليكم تتخيلوا، الفيروس العادي له كده حاجة اسمها السبايك زي راس الحربة، هي دي اللي بتخش في الخلية. لو قلنا دي الخلية، السبايك بتخش وتلتصق بيها. الدلتا بقى له عدة سبايكس، أكتر من 1 سبايك، يعني زي راس حربة بس فيها أكتر من سنة، فلذلك أول ما يخش يبقى سهل عليه إنه يخش في الخلية، ولذلك هو الإصابة بيه أسرع جدا جدا من الفيروس العادي. It's not more of a ability to kill more than the virus. It has the same effect like the virus, but it's just more contagious. Yeah, Is that it's more correct? contagious and more people end up in the hospital if they get the Delta variant. So it started in India, but now it's actually affected 92 other countries, the Delta variant, and it's projected to be the most prominent variant in the world, that they think globally it's going to be the most projected one. Yeah. دلوقتي حاليا في أمريكا I think more than 28% of the cases اللي موجودة دلوقتي هي الدلتا فاريانت ده، وبتقول إنه هيبقى أكتر نوعية من الفيروس المنتشرة في العالم كله في الفترة الجاية دي عشان بينتشر بسرعة كبيرة. دكتورة ميري قالت برضو نقطة في منتهى الأهمية، إنه عدد أكبر كتير من الناس اللي أصيبوا بالحالة دي ما خدوش الفاكسين. And I heard, I think it was Fauci or somebody said that this is going to be a pandemic of the unvaccinated. ده هتبقى جائحة للناس اللي مش واخدين الفاكسين، وإنه بينتشر بينهم بسرعة كبيرة جدا وبيصيب الناس كلها صغيرين أو كبار. Dr. Fauci talked about we might have two countries here. One country is vaccinated and safe, and the other is unvaccinated and maybe contracting this. Yes. So there is an urgent call for vaccination, right? Yes, I definitely agree with that. Yeah, I agree. Okay, so now if we understand دلوقتي ايه هو الدلتا فاريانت وليه مهم جدا ان احنا ناخد الفاكسين لانه بيحمينا منه. The Delta variant actually is the vaccines actually are effective against the variant. Yes. So people who are vaccinated are much less likely to get it. Exactly. Yet, Mary, we hear about people that had the vaccine yet got the virus. How do you explain that? So the vaccines, especially they were looking at Pfizer and Moderna vaccines, so they should be effective against the Delta variant, but it might be less effective than it is on the original strain of COVID. And people still getting the vaccine, so that's when we come into booster shots, right? So why are we talking about booster shots? Because of these variants. So because there's new variants, we actually might need a third dose of the vaccine because of like waning immunity. Like maybe the antibodies won't be enough and we might need the third dose, and because of the new variants as well, kind of like the flu shot, right? We take it every year. So now they're looking into getting another dose because of the variants. That's why people can still get COVID, even with the vaccine, because of that 95% effectiveness, but it's less effective with the variants, even though it's still effective. Yeah. So دكتور ماري بتقول انه الفاكسين بيديك 90 ل 95% مناعة، ففي احتمال برضو انه حتى الشخص اللي عنده الفاكسين ياخد الفيروس، لكن لما ياخده هيبقى الإصابة بيه أقل. وبتقول بسبب التحورات اللي بتحصل دي
فيمكن يعملوا حاجه اسمها بوستر شوت او جرعه اضافيه ممكن نضطر ناخدها بعد فتره معينه، زي اللي بيحصل في الفلو شوت لما بناخد التطعيم بتاع الفلو، بنضطر ناخده كل سنه. ليه؟ لانه الفيروس بيغير نفسه ويطلع انواع كتيره مختلفه، فهم بيروحوا يشوفوا ايه الانواع اللي موجوده ويعملوا لقاح او فاكسين يتعامل مع الانواع دي. ومع ذلك مش شرط انه بيتعامل معها كلها، واحنا كلنا عارفين اننا ممكن ناخد الفلو شوت واعيا بعدها بشهر ولا شهرين، لانه الفيروس عمال يتغير اول باول ويغير نفسه. They have not announced yet the need of a booster shot. They're talking about that possibility. How do they track that? How are they testing people to see if they are still have antibodies in their body? How do they know if you need the booster or not? So the booster shot, that's still under investigation. So technically that means it's still in research trials. Just like the original COVID vaccine with the 2 doses was in research trials and then got the emergency FDA approval, the third one is still in trials. But how do we know if we have enough antibodies? So it's not necessary to do the antibody test to see if you built up enough antibodies to the vaccine. Now, there are some patients where I would think maybe they don't have enough antibodies. For example, I see patients with blood disorders and cancers. So there's like a blood disorder called CLL. I think some of you have called in about that before. And because the immune system is suppressed with some of these disorders, you might not build the antibodies that other people can build, and maybe you can get the test, to build up those, to see if you have the antibodies. So I think if you have a disease where the immune system is lower, it could be beneficial to see if to do the test for the antibodies, but not the general population. So هي بتقول دكتورة ميري بتقول انه هم بيتابعوا الحالات، لكن مش شرط انهم يعملوا تشيك على كل واحد عشان يشوفوا فيه انتيبوديز ولا لا، لكن بيعملوا زي تقدير معين، وفي وقت من الاوقات هيقولوا انه بعد شهر شهرين 6 اشهر they're gonna put a time frame ويقول لك خد الحقنه الجديده دي علشان تتعامل مع الفيروسات اللي موجوده في هذا الوقت. And I wanted to show this screen, Mary, if you like to comment. This is the Delta variant relevance in the United States. And you can see, تلاحظوا من الخريطة دي انه حتة زي كاليفورنيا 28.6 من الحالات اللي موجودة حاليا في كاليفورنيا اللي عندهم المرض عندهم الدلتا فاريانت. لكن تلاحظوا في الميد ويست، في المنطقة اللي في النص، العدد زايد كتير، 47% دي في الكاروليناز او الداكوتاز، تلاقي النمبر 46%. ده معناه دي الاماكن، يعني للاسف ان لازم نقول كده، ان دي الاماكن اللي معظمها ناس ريبابليكانز اللي مش مقتنعين باهميه الفاكسين، واللي كانوا بيقبلوا الفكره زمان انه الفيروس ده حاجه بسيطه ومش محتاجين نتعامل معاه ومش لازم نلبس الماسك والكلام ده. فنلاحظ انه النسبه بتاعه الدلتا فيها عاليه جدا، وده يرجعنا مره ثانيه اهميه الفاكسين. Do you have any comments on this? Yeah, I mean, I agree with you. It's looking like it's, spreading, everywhere. And definitely it's among the unvaccinated individuals, as we even quoted in California, 89% that got the Delta variant didn't have the vaccine. So that's why we stress the importance of getting the vaccine. Okay. كان في كمان سلايد تاني بيتكلم على هل الناس concerned. Are we concerned؟ يعني في إحصائية اتعملت عشان يشوف الناس قلقانة من موضوع الفيروس ده ولا لا. الجزء الأولاني بيتكلم على الأويرنس، يعني الناس عارفة عن الدلتا فيروس ولا لا. 84% من الأمريكان عارفين عن الفيروس. 38% يعرفوا كويس، 36% عندهم فكرة عن الموضوع ده. الجزء بقى اللي تحت هنا بيتكلم على how concerned are you، هل انت قلقان ولا لا. ف 36% من الامريكان قلقانين قلق شديد من الموضوع ده، عندهم قلق شديد من الفيروس. 36% الثانيه somewhat concerned، قلقانين بس مش قوي.
16% مش قلقانين جدا، و9% ما عندهمش اي قلق at all. الامريكان قلقانين من البتاع ده and they have good knowledge of the virus والكلام ده. Is that a good sign or is it a bad sign? I mean, I think it's a good sign to be concerned, but it's a bad sign if you're overly concerned that you don't, you know, like you're not able to lead your basic activities of life. I think if you're safe, you get the vaccine, you go indoors, wear your mask, still go to the grocery store, the big things that you need to do, because I think sometimes people are too concerned that they're afraid to do like basic activities. يعني الكلام برضو بنعيد مرة تانية انه خليك حريص وحذر، لكن مش لازم تفقد سلامك او تبقى عايش في رعب من المرض ده. The other day, this is a funny story. The other day I was walking down the street wearing my mask. I still wear, and I'm wearing an N95 mask, so everybody's looking at me like, what are you doing? I'm in an area of younger people. الناس انا لابس الماسك بتاعي والناس بتبص لي كده يعني مش عاجبهم. فواحد من الناس اللي ماشيين راجل محترم وكل حاجه بيقول لي haven't you heard the pandemic is over؟ انت ما سمعتش الجائحه دي انتهت خلاص، انت ليه لابس الماسك؟ فانا كنا ماشيين، هو ماشي كده وماشي كده، فانا عملت له نو اتس نوت اوفر، عملت له كده بايدي. فراح طبعا متدور وجالي قال لي ازاي تقول انه ما هوش اوفر؟ فقعدت اشرح له بقى بالاحصائيات والحاجات، فادرك ان انا ليا خلفيه في الطب وكده. فبعد شويه هو نفسه ابتدى يقول ده انت ليك حق. قلت له شوف انت ماشي في الشارع دلوقتي ما فيش مشكله انك انت ما تلبسش الماسك، لكن اول ما تروح البيت مين اللي معاك؟ قال لي ولادي. قلت له طب ولادك خدوا الفاكسين؟ قال لي واحد منهم خد واحد ما قعدنا نتكلم في الموضوع ده. فقلت له انت وانت قاعد في بيتك في فرصه انك انت تاخد الفيروس ده من حد من اولادك من غير ما يقصد، وحتى لو انت مطعم يجوز تاخده، بس تاخده بضعفه، مش بس كده انت ممكن تنقله لحد تاني. ففي النهايه اقتنع بالفكره دي. فاحنا بنقدم دلوقتي فكره الحذر لكن عدم البانيك، يعني الواحد ما ينزعجش وبقى مش قادر طول ما هو ماشي لابس البتاع ده وما يسلمش على حد وما يقابلش حد. لا، تقدر تبتدي تمارس حياتك الطبيعيه لحد كبير، بس مع حذر في التعامل في الاماكن اللي ممكن يكون فيها حد ما هوش فاكسينيتد، او اماكن مقفله وانت مش عارف الناس اللي موجودين ايه. لو انت عارف كل الموجودين، احنا امبارح كنا في اجتماع وكل الموجودين احنا عارفينهم، فكنا شعارين انه مفيش مشكله ان احنا نقلع الماسكات. لكن لو في ناس انت مش عارفهم او مش متاكد، من الافضل الحذر عن ان الواحد يجرب في حاجه زي دي. Mary, that takes us to the next question that I have for you. Are the vaccines safe? Yes. So the vaccines are safe, despite what people may think. I think there's a lot of myths about the safety of the vaccine and injecting, you know, things. It would not be approved by the Food and Drug Administration if it was not safe. Actually, they're even giving the vaccines now. It's open to children 12 years and older, because you were saying how, you know, if you go to your house and you're with your kids and kids can transmit it, especially because kids have been going back to school. I think it's also important to bring up the vaccine with 12 and older. Now, some of the things that have come out about the safety include something called myocarditis and pericarditis. So what does that mean? It means inflammation in the heart. Okay, so the lining of the heart. So that's why some of the fear has come. I've even had patients tell me, oh, I'm gonna get myocarditis or something because they're reading online. So there's actually few case reports about people getting the inflammation in the heart. It was mostly affecting males. Okay, so 75% of the people that got it were males, and they were male adolescents and young adults. Young adults. Okay, let me translate that. So أنا كنت بسأل ماري على هل الفاكسين آمن؟ وقالت لي عموما الفاكسين آمن، وإلا ما كانتش ال FDA والسي دي سي والحاجات دي كلهم وافقوا عليه وقالوا وادالهم التصريح انهم يعملوه. يعني ما حدش يفكر انه الحكايه دي اتطبخت كده وادوا الفاكسين. نو هم مشيوا خلال كل المراحل اللي بيمشي فيها اي فاكسين، بس
قصروا المده بتاعه التستنج، وزي ما بيقولوا كات الريد تيبس، يعني قطعوا Exactly. الحاجات البيروقراسي اللي كانت Yeah. بتمشي في الحاجات دي. كان بياخد 5 سنين عشان تديفلوب فاكسين، هم عملوه في سنه تقريبا او اقل من سنه، لانه قالوا لهم لو في اي فرصه ان احنا نعمله بسرعه نعمله، لكن اتاكدوا من سلامته. وبعدين دلوقتي بقى لنا اكتر من سنه تقريبا الفاكسينات بتتاخد، وما سمعناش عن حالات كتيره غلط. لكن الدكتوره ميري اتكلمت على حاجه اسمها مايوكاردايتس او التهاب في عضلات القلب، وقالت انه في بعض الحالات ربطوها بناس اخذوا الفاكسين جالهم بعض الالتهاب في حالات القلب. قالت انه عدد مش كبير، وغالبا بيكون في الرجاله مش في الستات الصغيرين في السن. Is that a serious condition? So actually, the people that got it from the vaccine, it's currently under investigation because there wasn't a lot. I can quote you some numbers. As of June 11th, 2021, there was 267 cases that got just one dose of the vaccine, and 827 cases that got 2 doses. And actually, the patients that got this, they got it within like a week or so after the vaccine. Most got it after the second dose and they recovered. So they were having symptoms like what happens when you have inflammation in your heart, you get chest pain or you can get shortness of breath, and they recovered with treatment. The treatment that was used was anti-inflammatories or NSAIDs, if you guys have heard of that, like Motrin or Advil. Also something called IVIG, which is an immunoglobulin, so it boosts the immune system. And then steroids. And the patients recovered. They actually were tested for COVID because some people think with the vaccine you could get COVID. They were tested for COVID. They were negative for Okay. COVID. Let me Yeah. translate. Yeah. You're throwing good information, but I want to make sure that everybody's معانا. دكتورة ميري بتتكلم لما سألتها على الحالة اللي ليها علاقة بالقلب والتهاب القلب، قالت لي إنه الحالات اللي يعني اكتشفوها في 267 حالة أخذت الجرعة واحدة، لكن في 827 حالة أخذت الجرعتين وابتدى يجي لهم الالتهاب في القلب، عضلات القلب. الالتهاب في عضلات القلب بيديك نفس الأعراض اللي الشخص اللي يكون عنده مشكلة في القلب، وجع في الصدر، chest pain، تحس إنه طالع في الفك في الكتف. وقالت إنه الناس دول كلهم اتعالجوا بمضادات للالتهابات زي الادفن والموترين والحاجات اللي بنستعملها هنا. وفي دواء اسمه IVIG. What was that again? It's called an immunoglobulin, so it's something that boosts actually your immune system Okay. to fight off disease. So Yeah. أدوية عشان تقوي المناعة بتاعتك، عشان تقوي. And all those people recovered. Yeah, they recovered, yes. 100% من الناس اللي جالهم المرض ده recovered. احنا مش بنقول ان يعني دي معناها ان اتس اوكي، لكن هم دلوقتي بيبحثوا العلاقه بين الفاكسين والكلام ده ويشوفوا يحوروه ازاي، لكن حتى لو حصل ده الحالات بتتحسن بعد كده. Let me before you proceed let me take a couple of phone calls. Yeah. and then we can continue. Yeah. بنت الرب اهلا بيكي. بنت الرب اهلا بيكي. اهلا دكتور محفوظ. اهلا بيك، اتفضلي. كنت عايزه اسال الدكتوره ميري، دلوقتي احنا اخذنا موديرنا الاثنين دوزز، هل دلوقتي المناعه مثلا عندنا لمده 6 اشهر 8 اشهر سنه هناخدها كل سنه؟ ما عندناش اي فكره عن اي حاجه من الحاجات دي. فلو سمحت لو تقدر هي تجاوبني على السؤال ده. حاضر، شكرا ليكي. Yeah. You got the question. Yeah, so it's a good question. Like when I was bringing up the booster shots. So right now they have mentioned for Pfizer a possible booster within 6 to 12 months, but they have not put it out yet because it's still in research. Moderna, it might be the same thing, but there is nowhere that you can go to get the 3rd dose now. So it's still under investigation. Yeah. So بنت الرب حضرتك سمعتي انه موديرنا قالوا ان هم من خلال 6 اشهر ل 12 شهر ممكن يفكروا انهم يعملوا دوز، لكن لغايه دلوقتي الحكايه دي ما اتقننتش، وما فيش اي حته تقدري تروحي تقول لهم ادوني الجرعه الثالثه. لغايه دلوقتي كلها تحت الابحاث.
لكن المتوقع انه المناعه ربما هتقعد سنه، ولكن هم قالوا انه بعد سنه هنشوف اذا كان الناس المناعه ممكن تقعد اكتر من سنه. لسه الامور دي ما نعرفهاش يا بنت الرب، لازم نعرف انه ده حاجه جديده جدا على المجتمع الطبي، والناس لغايه دلوقتي مش فاهماه ازاي، فمنتظرين النتائج. شكرا على سؤالك. مدام امال، اهلا بيكي. مدام امال. طيب. Okay, let's go back to the point you were trying to make after. So you were telling me about the safety, right? So other things too that have been brought up that I think we should address is the blood clot issue, because people think with the vaccine you can get blood clots. It has been brought up with the Johnson & Johnson vaccine that's about 60 to 66% effective, and also the AstraZeneca. I would not be too concerned, about that, honestly. The general population probably has a higher chance of blood clots than with getting the vaccine. I've even had patients that have had blood disorders that can predispose them to clots that have not gotten that and have gotten the vaccines. They also say about lowering blood counts. So you can check with your doctor the blood counts and it should recover, maybe a little bit low in the white blood cells I've seen or something like that, but it recovers. الدكتورة ماري، واحنا لسه بنتكلم على سلامة الفاكسين، هل هو آمن وسلم، قالت انه بتتكلم على الحالات اللي ظهرت بعد ما اخذوا الفاكسين فترة. اتكلمنا في الاول على الالتهاب بتاع عضلات القلب. قالت كمان انه احد الحاجات اللي اكتشفوها هي حكاية الجلطة اللي بتتكون، لقوها مع الفاكسين بتاع جونسون اند جونسون وكمان استرازينيكا، لقوا بعض الحالات دي. لكن هي بتقول انه النسبة ضعيفة جدا، وان هي عارفة انه في بعض الامراض التانية اللي ممكن تسبب الجلطة اكبر من الفاكسين اللي ممكن يعمله. ففي احتمال ان واحد يجيله جلطة من الامراض دي اكتر من انه يجيله الفاكسين. وعارف، وبتقول انه في بعض الناس اللي هم كانوا معرضين للجلطات اخذوا الفاكسين وما حصلش حاجة. فهي بتقول يعني رغم ان احنا نكون حذرين وناخد بالنا، لكن ما تعتقدش انه دي حاجه نخلينا نمتنع اننا ناخد الفاكسين. And الحاجه الاخيره، you were starting to talk about the lower blood count. Explain that to me. يعني بتقول انه مكونات الدم بيلاحظوا هبوط في حاجات من مكونات. Are we talking about the platelets or the white BCs or? So there's three major blood cell lines: the white blood cells, the red blood cells, and the platelets. I have seen some patients after like a week after, a couple weeks after the vaccine, their white blood cells a little bit lower, and even the platelets, but it recovers. So I wouldn't be concerned, and it's not like significant clinically, like nothing's gonna happen. You know what I mean? So دكتورة ماري بتقول انه لاحظوا بعض الحالات، وهي من ضمن الشغل بتاعها انها بتتابع العيانين زي كده، لاحظت انه عدد كرات الدم البيضاء والبليتلتس، مش قادرة افتكر الاسم بالعربي، لكن دي مكونات الدم، كرات الدم الحمراء وكرات الدم البيضاء والبليتلتس. لاحظت انه ساعات الكرات الدم البيضاء والبليتلتس بيقل، بتقول لكن بسرعة بيركفر. How long does it take them to recover? I mean, it depends. It could take like a few weeks. It could take like a few months. I mean, it depends when you go get it checked. I mean, I've also seen people get that lymph node enlargement in the underarm, and I've seen people take 3-4 weeks for that to get better, and they start, being like worried because of that. So if you were to get, like, let's say your mammogram and you're due for your annual mammogram and you're getting your vaccine, I would space that out, the mammogram, at least a month, because it can show on the mammogram a lymph node enlarged in your underarm, and that's because of the vaccine. So we've seen that many times with imaging as well, and some people have shown me that it's been enlarged and worried, but it will go away. يعني المعلومات اللي بتقولها الدكتورة ماري دي من خبراتها الشخصية، ودي حاجات ربما مش هنسمعها في الميديا العامة. هي بتقول انه احيانا بعض الناس لما ياخدوا الفاكسين انه في حاجه اسمها الليمف نود او الغده الليمفاويه. الغده الليمفاويه دي يعني بتبقى مثلا تحت الباط هنا او هنا، وحتى احيانا في الرقبه والحاجات دي. وظيفه الغده دي انها تمتص الالتهابات اللي بتخش والتوكسينز عشان ما تنتشرش للدم.
فبتقول انها لاحظت انه في بعض الحالات بعد ما ياخدوا الفاكسين ابتدى تلتهب الغده دي ويزيدوا، بيشوفوا الكلام ده في حاجه اسمها الماموجرام او الكشف الاشعه اللي بيتعمل للسيدات على الصدر عشان يشوفوا اذا كان احتمال يكون في اي خلايا سرطانيه في الجسم. فبتقول انه احيانا يلاحظوا الحكايه دي، فبتقول ان هم دلوقتي اللي بيعملوه ان هم لما يكون واحد عمل الماموجرام دلوقتي بيسبيس ات اوت، يقولوا له ما تجيش غير شهر او شهرين عشان لو حصل حاجه زي كده. انا اسف اعتذر على هذا. فيقولوا له انه استنى شويه عشان لو حصل ده من تاثير الفاكسين بعد شويه يتراجع ويرجع لوضعه الطبيعي. Yes. So the inflammation could be a result of the vaccine. Yeah. So يعني is it safe to say then, or maybe in my simple thinking, that the body can consider the vaccine as an intrusion and reacts to it? That's how you explain these changes in the blood? Yeah, I mean, with anything you can get side effects, right? Like with the flu shot even. You can get mild flu-like symptoms that go away, you know? So with the COVID vaccine too, you can get side effects. With shingles vaccine, you know, you can get side effects. I think any vaccine, you can feel some side effects, but it's not like harming you in the long run. I think people are scared to get the vaccine because they think in the long run it's going to harm them, you know, but it is safe. Like we said, it was approved by the FDA. Yeah. فهي بتقول انه ممكن يكون في بعض السايد افكتس او الاعراض الجانبيه زي اي فاكسين. برضو يعني انا بفكر الناس ان احنا ساعات لما كنا ناخد الفاكسين بتاع الفلو كان ساعات واحد يجي له حراره، واحد يتعب، يشعر انه تعبان، ينام، لكن بيريكفر. والناس كلها ما عندهاش مانع ان تاخد الفاكسين وتاخده السنه اللي بعدها واللي بعدها وتتعامل مع الاعراض دي. فنفس الشيء مع الفاكسين اللي احنا بنتكلم عليه دلوقتي، ان هو قد يكون له بعض الاعراض الجانبيه زي ما شرحت الدكتوره ميري 3 أو 4 اعراض جانبيه، لكن كلها بتتعافى مع الوقت وبيخلص منها ويستمر الفاكسين تاثيره موجود في الجسم، انه يحميك من كورونا فيروس او الميوتيشن بتاعته. ده بالتاكيد غرض اهم جدا من انه يجي لي شويه حراره او ان انا شويه التهابات او حاجه زي كده وتروح مع الوقت. دي الرساله اعتقد اللي احنا بنبعتها. Okay, I want to move now to another issue that has been in the media lately. Some called the black fungus او الفطر الاسود. وده مرض اكتشفوه في الهند مع الفاكسين، مش مع الفاكسين، مع وجود الفيروس لما بيجي لاحظوا انه في حاجه اسمها the black fungus. And let Mary tell us what is the black fungus, Mary. So black fungus, the scientific name is called mucormycosis. So mucormycosis, or as it's been out, it's black fungus. There are case reports of people that have had COVID getting this, and there's only case reports. When we say case reports, that means only like a few people have gotten it. So they have had COVID-19, and then several days to a couple weeks later, they started getting this mucormycosis, right? So, or black fungus. So it's usually been happening in patients that have been admitted in the hospital for COVID, and they have been critically ill. So that's very important to know that they are critically ill in the hospital. Most of them, 80% was quoted to have had diabetes. And diabetes lowers your immune system. And then 76% actually had received steroids. So here is a picture of all the different fungi, which is the plural of fungus, and mucor is at the bottom. So mucor is the one that is known as black fungus, and we're seeing in this picture, what does it affect? So it affects the nose, it affects your sinuses, okay? It can go to your brain. Those are the main areas, the nose, the sinuses, the brain. And I can touch on some of the symptoms, but I don't know if you want to translate a little bit. Let me translate. Okay. I'm sorry, let me bring that picture back. Okay. So الدكتورة ميري بتقول انه البلاك فانجس او الفطر ده، الفطر الاسود، دي حالة من الحالات اللي لاحظوها للناس اللي بيجي لهم الكورونا فيروس
بس بتبقى الإصابة شديدة جدا وبيخش المستشفيات. ساعتها لاحظوا نوع من الفنجس أو الفطر اللي هو الفطر الأسود. الفطر اللي هو الفنجس، يعني لو حد فاكر ان انت لو ماشي في حتة فيها رطوبة تلاقي حاجة خضرة كده موجودة، هو ده نوع من الفنجس. والصورة اللي قدامنا مبينة الأنواع المختلفة للفنجس. لكن الواحد المهم اللي احنا بنتكلم عليه اللي اسمه ميوكور SPP، ده اللي هو موجود هنا زي ما انتم شايفين في السهم، ده النوع اللي بيصاب ليه الناس اللي بيجيلهم الفيروس وبيخشوا المستشفيات. بتقول انه لاحظت انه 80% من الحالات اللي عملوا لها ريبورتنج كان عندهم سكر، والسكر زي ما احنا عارفين بيضعف المناعة، ولذلك الحالات دي ريبورتد. وبتقول ان هو زي ما انتم شايفين في الصورة ممكن يصيب الجيوب الأنفية، ممكن يصيب المناخير، ممكن يصيب حتى الجيوب اللي في المخ فوق العينين والحاجات زي كده. وانا هوريكم صورة لحالة actually دي. Let's talk about this. Yeah, cause you want to comment on this document? Yeah, actually, this is, you know, a good picture of the beginning. It can get worse than this, but so actually, the majority of this black fungus or mucormycosis was in India. Okay, so how does it start? Right, so actually the relationship between COVID and the black fungus is unclear. So we don't know if it's really related to COVID or not, or these patients are just very sick and their immune system is low. So people can start off with a fever, okay, and then they can get nasal congestion or discharge from their nose. They can also get pain in the sinuses. They can also get a headache. Okay, so those are some of the first symptoms, but the issue with this black fungus is that it spreads fast. It can spread in days. The slower one spreads in weeks. So what happens is that it can eat away at the nose, okay, and it eats away at the sinuses, and it goes in the back of the eye to the orbit, and you start getting dead necrotic tissue, it's called. So it's basically the tissue dies inside the nose, the sinuses, the back of the eyes, and it goes in the brain. Okay. So دكتورة ميري بتقول انه الفنجس ده اول ما يخش احنا مش عارفين العلاقة بينه وبين الفيروس جاية منين. ما احناش عارفين، مش متأكدين، ربما لأن المناعة بتقل. لكن اللي لاحظوه بالذات في الهند انه الحالات الفيروس فيها قوي جدا وعندهم مناعة ضعيفة زي الديابيتس، بيجي لهم الفيروس ده. وزي ما انتم شايفين في الصورة العين اليمين مقفولة خالص. سوري. وانه بتقول بقى انه الفيروس بعد شويه بينتشر بسرعه. والاعراض اللي بنشوفها هي الهيدك. انا لازم معلش سوري على ان انا مش قادر اجيب لك الفول سكرين دلوقتي، لكن let me work on that. الاعراض اللي بنشوفها هي الحراره، تضخم في الجيوب الأنفية والمناخير nasal congestion، sinus pain يعني الساينس الجيوب اللي تحت البتاع دي تبقى فيها وجع تشعر انها بتنفجر، وصداع كبير. وبتوصف بقى خطورة الطحلب ده ان هو بعد شوية بيحول الأنسجة لأنسجة ميتة. فتلاقي نفسك بعد شوية، مش نفسك يعني ربنا يبعد عن الجميع، هتلاقي انه الشخص ده يجيله كل الأنسجة بتاعته تبتدي تموت شوية بشوية. So this is a fatal condition. Could be fatal. You can get eye swelling, like we're seeing eye swelling. It can go to blindness, bulging eyes. You can actually paralyze the nerves that are called the cranial nerves. You can get paralysis of that. And yes, it can then go into different organs. It can go in the lungs. You can get pneumonia. It can go to your gastrointestinal tract and affect your colon, the ileum, which is part of the small intestine, the esophagus, and ultimately it is fatal, and it spreads very fast. خطورة المرض ده انه ممكن يكون يؤدي للموت، لانه بينتشر، ممكن يخش في الرئة ويسبب ان الرئة كولابس.
بيوصل لحته اسمها الكرينيال نيرف او العصب اللي ماشي في الراس ده، ويبقى كل مجال العصب ده كله يبقى يجي له التهاب، يوصل لللانجز، يعمل نمونيا، يروح للاسوفاجس او الطحال ويسبب فيعني مرض خطير. Now this fungus is not detected much here in the United States or the Western world. Yeah. We would see it mostly in third world countries. Yes. Well, how do you explain that? Yeah, I mean, I think it depends too on, you know, access to medical care and things. I have seen this mucormycosis. I saw one case Oh, you saw in one my case. medical training, and that was at a county hospital where somebody did not get care. They did have diabetes, so their immune system was suppressed, but they didn't get any treatment for it. And the diabetes was so bad, you know, so their immune system was so low and they got this. But we don't really see it in developed countries. We see it in underdeveloped countries, like you're right, third world countries. That's why the majority is actually in India. That we were talking about. Most of them have been in India, the cases that have recently been mentioned. There were also Yeah. some cases in Egypt, and Yes. and it caused some scare in Egypt. Yeah. يعني في مصر اكتشفوا بعض الحالات دي ومسببة نوع من الرعب. Okay, let's talk about prevention and treatment. How do we prevent that from coming into in contact with us؟ بقول لها ازاي طيب نمنعه في الأول. هنتكلم على المناعة ازاي نمنعه، وهنتكلم على علاج لو حصل. Yeah. For COVID or for the black fungus? For the black fungus now. So, I mean, we have to actually prevent COVID, first of all, right? And prevent, well, we don't know the relationship with COVID, but we need to take care of our medical health. Like, for example, if you know that you have diabetes, we shouldn't go without treatment for diabetes. You know, you should go to your doctor, you should be checking your sugars, you should be getting treatment for that. I think the people that's immune system is suppressed, they need to make sure they're going to their regular medical visits and taking their medication, you know, for prevention. Okay. Yeah. So بالنسبة للمناعة أو إزاي نمنعه يعني بقدر الإمكان، أول حاجة لأنه رغم إن إحنا مش فاهمين العلاقة بينه وبين الكوفيد، لكن من الواضح إنه له علاقة بالكوفيد، وإنه الناس اللي عندهم الكوفيد بيجي لهم المرض ده، فيبقى أول حاجة لازم نحاول نكنترول الكوفيد بحيث إن الشخص ما يجيلوش كوفيد وبالتالي مش هيجيله البلاك فانجس. وده يرجعنا مرة تاني لأهمية الفاكسينات وأهمية إنه الناس تاخد الفاكسين ما تترددش فيه. تاني حاجة بتقول لو أنت عندك حاجة تأثر على المناعة بتاعتك زي السكر مثلا، لازم يتعالج ويبقى أندر كنترول، لازم يظبطوا لك السكر عشان يتأكد إنه ما يحصلش حاجة زي كده. وعلاج السكر تقدم جدا دلوقتي في معظم البلاد، وبقى من السهل إن أنت تكنترول السكر بتاعك، وفي أجهزة بتقرا لك السكر في الدم كل يوم، وفي أجهزة دلوقتي حتى مش لازم تشك نفسك، بجهاز كده بيتلبس ويقدر الشخص يعرف السكر بتاعه قد ايه. ففي طرق كتيرة انك تاخد بالك ان السكر بتاعك يتظبط عشان ما تأثرش على المناعة بتاعتك. حاجة تانية بتقول لك الناس اللي عندهم المناعة واطية لسبب من الأسباب لازم يقووا المناعة بتاعتهم ويشوفوا ازاي انهم يقووا المناعة بتاعتهم. Since we're talking about immunity and I know this is part of what you do for everybody is to help them increase their immunity. Can you tell us the average person, you and me and everybody else, what do we need to do to improve our immunity? So there's a few things that we can do. So for the immune system, vitamin C boosts your immune system. Vitamin D and zinc is very good to boost your immune system. Also getting good sleep. It sounds easy probably, but it's not, especially in this day and age, because lack of sleep can actually decrease your immune system as well. Exercise is good to boost the immune system. And, you know, there's multiple organizations that have come out with guidelines for exercise. So you can just do 30 minutes a day, 5 days a week. So you can just walk. You don't need to go to the gym or anything like that, but just walking. So I think those are, you know, at least good starts. Okay, great. Okay, I'm going to translate that, but let me take a phone call from Magdi. It says, Magdi, أهلا بيك. أستاذ مجدي. أيوة. أهلا بيك، اتفضل أنت معنا على الخط.
دكتور مجدي محفوظ. اهلا بيك. دكتور ايوه انا محفوظ معاك، اتفضل. ايوه يا دكتور، انا خدت الفاكسين اللي هو بتاع جونسون، اوكي. وعندي زي راني جنوز دلوقتي وكحه بسيط. امتى خدت عايز الفاكسين يا اعرف. مجدي؟ مساء الخير عليكم اولا وعلى الدكتوره ميري وعلى المشاهدين يعني. اهلا بيك. قول لي امتى اخدت الفاكسين يا مجدي؟ جون فيرست. جون فيرست اخدته، ولغايه دلوقتي من ساعتها لغايه دلوقتي عندك راني نوز؟ لا ما جاليش الا النهارده وامبارح بس. Okay. So he's saying that he got the vaccine June 1st. لكن ما جالوش اعراض بس امبارح والنهارده ابتدى يشعر بمناخير runny nose and Does he have a cough? Do you have a cough? عندك كحة؟ Yeah. بسيط. Okay. Was that the first dose of the vaccine or the second dose? Yeah, he took Johnson and Johnson. Oh, he took Johnson and Johnson. Yeah. Okay, so you got one dose. Okay. If you're having a cough, have you been exposed to anybody that's been sick recently? تعرضت لأي حد ممكن يكون عيان حواليك يكون لقطت منه المرض العيا؟ لا ما حدش No. ما حواليك؟ عنديش حد في البيت. Yeah. بس كنت بركب اتوبيس وبقعد. Oh. Yeah, I would get the COVID test and see. I know Johnson and Johnson, the effectiveness is in the 60s. The other ones are a little bit higher, but I would just get the COVID test to make sure you don't have COVID. Yeah. الدكتورة ماري بتنصحك برضو ان انت تعمل التست بتاع الكوفيد. حاضر. لانه الجونسون جونسون بيديك 60% مناعة مش 90% زي الاثنين التانيين. فيعني بس عشان تبقى اون ذا سيف سايد. بس بسألك برضو عندك حرارة؟ لا مفيش حرارة. الغلط ان انا كنت استحميت بميه سخنه وطلعت على التكييف. طيب. It could be that. It could be that too. You can also try maybe allergy medicine too, like Claritin or Zyrtec. If it's, it might clear up the runny nose because the cough might be because of like a post-nasal drip. Then you're coughing, so you could start with that too. So دكتورة ماري بتقول لك انه ممكن يكون عندك برضو حساسية. الجو اليومين دول والتراب والحاجات دي في الجو ممكن يكون سبب الحكاية دي. يعني ما اعمل التست بتاع كوفيد 19. اعمل التست بس عشان تبقى تطمن يعني انه ما هوش كوفيد. وسلام. طب ايه رأي حضرتك في جونسون اند جونسون؟ Is asking about what do we think of Johnson and Johnson. Yeah. I mean, honestly, I think like these vaccines that have been approved, people, if they have access to any of them, they should get any of them. It doesn't have as much of effectiveness as the Pfizer and Moderna, but I'm happy that you got the vaccine. Yeah. So. هي بتقول لك انه زي ما شرحنا انه جونسون بيديك مناعة بس مش نفس المناعة اللي بتاخدها لكن انت خدت جرعة واحدة او حقنة واحدة. لو كنت جرعة واحدة يا فندم. ما هو جونسون هو جرعة واحدة. لو كنت خدت الموديرنا او فايزر كنت لازم تاخد حقنتين. فانت يعني خدت حاجة استفدت بيها، لكن المشكلة انه هو ساعات ما بيبقاش التأثير بتاعه 100%. لكن من ناحية سلامته هم دلوقتي زي ما كانت الدكتورة ميري بتشرح انه كل الحاجات اللي كانوا خايفين منها طمنوا ان ما هياش حاجة كبيرة وانك تنزعج منه. فكويس ان انا بس بقول انت خدته فين؟ يعني انا كنت عارف هنا في كاليفورنيا ما كانش فيه جونسون اند جونسون. انت خدته فين يا استاذ ماجد؟ لا انا خدته في جيرسي سيتي. نيو جيرسي. جيرسي سيتي. اوكي. في نيو جيرسي. احنا هنا في كاليفورنيا يمكن معظم اللي كان عندنا ما كانش جونسون اند جونسون. على العموم خد التحليل وبقى طمنا، يعني نحب نطمن عليك انك ان شاء الله بقيت كويس. طب شكرا يا فندم. شكرا يا دكتور. بقول لحضرتك حاجه يا دكتور. اتفضل. انت حضرتك قريب الدكتور حليم جريس انجلو امريكان. كنت اتمنى لكن لا، هو بس تشابه في الاسماء. شكرا ليك يا استاذ مجدي. شكرا ليك. طيب معانا ايضا مكالمه مدام ناديه. اهلا بيكي مدام ناديه. ايوه اهلا بيك، اتفضلي.
اوكي اتفضلي انت على الهوا. اوكي. هاي دكتور محفوظ. هاي هاي أهلا. ميري. Hi. من فضلك انا عندي اخويا اخذ الفيروس واخذ الكورونا من 3 شهور، وبعدين اخذ الفاكسين بعد 3 شهور من الفيروس. بعد 10 ايام لقيناه عينه الجسم هدل وحالته بقت مش طبيعيه كده، عنده دوخه. فالمهم دخل امرجنسي، وفي المستشفى بقى عملوا له الفحوصات الجامده على المخ وعلى كل جسمه، ونشكر ربنا طلع الحمد لله. العصب العين، العصب اللي جاي من المخ اللي هو بيغذي العين، نشكر ربنا ما فيهوش حاجه. لكن العضله النمي بتاع العين نفسه هي دي فيها مشكله، والجسم العصب بتاعه هو تعبان، عشان كده هدلت العين. التشخيص ده كان اسمه ايديس ADIE, تونيك بوبيل PUPIL. انا عايزه اسال، هل الحاله دي ليها علاقه بالفاكسين ولا بالفيروس؟ وهل دي ان شاء الله يعني ربنا هيتمجد ويخف، ولا دي هتقعد معاه وقت ولا ايه؟ طيب شكرا على سؤالك. نشوف العفو. دكتورة ميري, did you understand the question or do you want me to translate? I wanted to know what he was diagnosed with. I didn't pick that part up. The name she gave me is ADIE, chronic pupil, but I'm not sure. I don't know what. استهجي مدام نادية, استهجي الاسم مرة تانية. على فكرة الصوت واطي قوي. من فضلك استهجي اسم التشخيص اللي عملوه. طيب لكن هي I got it, I wrote it down. Like an eye disorder. Yeah, basically. like a chronic pulp inflammation or some pupil inflammation or something. So I don't know of anything that says that should be related to the vaccine, or I don't know if it's from COVID from before, but I would suggest that he sees ophthalmologist and even a neurologist actually to look at it, because there is a syndrome that they have talked about called long haulers, where you've had COVID and then you can have symptoms of COVID or side effects from having COVID months later, and they term you a long hauler. So I don't know if it's from COVID or if it's unrelated completely. This could be unrelated, you know, to the vaccine, but I would suggest that he sees ophthalmology and maybe even neurology. Okay. مدام نادية, دكتورة ميري بتقول لان احنا مش متاكدين من الاسم اللي انت حضرتك قلتي عليه, مش قادرين نعرف بالظبط ايه هو, لكن بتقول انه احتمال اللي حاصل ده يكون له علاقه بالفاكسين او ما يكونش له علاقه بالفاكسين. هي بتقترح عليك انك تشوفي 2 اخصائيين. اول واحد اسمه ophthalmologist او اخصائي في العيون, عشان يشوف العصب اللي رايح للعين ده ويشوف التهاب. وعشان كده الدكتور الثاني يبقى دكتور اعصاب نيورولوجيست, عشان الاثنين يتكلموا مع بعض ويحاولوا يشخصوا الحكايه دي, عشان يردوا على السؤال بتاعك هل ده علاقه, هل هيتحسن ولا مش هيتحسن. دكتوره ميري بتقول ممكن جدا ما يكونش له علاقه بالفاكسين او المرض, لازم يدرسوا الحاله كلها وحالته الصحيه وكل حاجه ليها علاقه بيها. نتمنى ان شاء الله يرتب له الشفاء ونسمع اخبار كويسه منك. شكرا على سؤالك. يا رب يا دكتور. انت حضرتك كنت بتسأل عن الحالة. أيوة. هي اسمها ايديس ADIE, تونيك بوبيل PUPIL. Chronic pupil. Yes. ADIS. ADIE, S. ADIE, S. Yeah. ايدايس. الحقيقه مدام ناديه, اعتقد انت محتاجه فعلا ناس متخصصين
في الموضوع ده هم يجاوبوك عليها، لان دي حاله من الواضح انها حاله اولا ليها علاقه. كلمه بيوبل اللي هي الحدقه بتاعت العين، كرونيك يعني حاجه مزمنه، انما كلمه اي دي اس دي انا مش متاكد منها، واعتقد ان انت محتاجه تكلمي دكتور اخصائي بتاع عيون عشان يساعدك في الحكايه دي، ودكتور بتاع اعصاب، وربنا يتمم له الشفاء. على فكره هو راح ل تو دكتورز بتوع عينين وقالوا له الحاله دي نادره واحنا مش عارفين ايه الاسباب، بس حضرتك بتنصحني انه يروح لدكتور نيورولوجيست اللي هو يعتبر دكتور اعصاب ولا ايه؟ دكتور اعصاب، نعم. الدكتوره ميري بتنصح انه برضه يكون دكتور اعصاب متدخل في الحكايه دي. لما هم بتوع العيون قالوا لك احنا مش عارفينها ومش متاكدين، ربما تاخدي سكند اوبينيون او وجهه نظر تانية من دكتور بتاع اعصاب، يمكن يكون له وجهه نظر في الحكايه دي او طريقه اخرى للطريقه اللي يتعاملوا بيها مع الحل زي دي. اوكي يا دكاتره، اوكي الف شكر. شكرا ليكي وربنا يتمم له الشفاء. كنا بنتكلم على ازاي الواحد يقوي المناعه بتاعت الجسم بتاعه، والدكتوره ميري قالت في 3 حاجات مهمين. اول حاجه ممكن ناخد فيتامين سي. قالت الفيتامين سي ده الفيتامين سي normally the dose is what about 1000 milligram? Yeah, 1000 milligrams a day. 1000 ملغ في اليوم. والفيتامين سي دي موجوده حتى في كاسكو، تقدروا تشتروها وتاخد واحده في اليوم، بس هي ساعات احيانا بتسبب irritation للاستومك، فبرضه الناس تاخدها مع حاجه عشان تمنع الاريتيشن. الحاجه الثانيه المهمه جدا لمعظم الناس ما بتاخدش بالها منها هي اهميه النوم. كفايه. ويعني انا برضو في المجال بتاعي بشتغل في السليب ديس اوردرز والحاجات دي، فانا عارف ان النوم ده في منتهى الاهميه، وانه لازم الواحد ينام من 7 ل 8 ساعات، حسب السن بيختلف عدد ساعات النوم. لكن اثناء النوم الجسم لما احنا بننام خالص والجسم يرخي جدا، تبتدي بقى الجسم يشتغل عمليه الاصلاح وتجديد الخلايا الميته ويجيب خلايا كويسه، وده اللي بيخلي الاميونيتي او المناعه بتاعه الجسم تزيد. فلازم اول حاجه تاخد فيتامين سي، تنام كفايه 8 ساعات في اليوم، وبعدين قالت الاكسرسايز، التمارين الرياضيه. وبتقول يعني مش لازم يكون تمارين يعني تقعد تجري وتعمل لغايه ما تعرق، مجرد انك تمشي نص ساعه في اليوم 5 ايام في الاسبوع، ده كفايه ان هو ينشط الاميونيتي بتاعنا. That's good. Yes. Great. You know, we're getting to the closing time. I wanted just to summarize all what we talked about today. Yeah. Quickly, in few words. Mask or no mask? Yes, a mask. Mask? Yes, a mask, unless you're with vaccinated individuals that you trust that they're vaccinated. Okay. Yes. Yeah. Great. And should everybody get the vaccine? Yes. Everybody should get the vaccine. Yes. Okay, the question that came about again, right now the vaccines are allowed 12 years and above. What about the children under 12 years? طب الأولاد اللي أقل من 12 سنة اللي هيبتدوا يخشوا المدرسة, what do we do about it? Yeah, I mean, if you're among, you know, if you have friends that have kids that are young and you're among them, I would still wear the mask with them. You know, that's probably going to be maybe coming out to about less than 12 years old, because I've seen people go to school and they've given it to their aunts, their uncles, because they weren't vaccinated. So it's important because they're exposed to their teachers and to the other students, and people could be carriers. So we were, دكتورة ميري بتقول إنه الأولاد الصغيرين أقل من 12 سنة لو هيروحوا المدرسة بتنصح إنه نعودوهم إنهم يلبسوا الماسك، لأنه هي عارفة حالات لبعض الأولاد راحوا المدرسة وجابوها وادوها ادوها مثلا لوالدهم أو لجدتهم، فلذلك بتنصح إنه الأولاد الصغيرين يعودوهم يلبسوا الماسك. It was the conception is that children don't get affected by the virus, and that seems to have been proven not very true, right? Yeah, they can still get it. Anybody can get the virus. There's babies even that have gotten the virus. Yeah. And they would have symptoms. Yeah, they can still have symptoms. الفيروس دلوقتي بيأثر على كل الناس، حتى الأطفال الصغيرين. كنا زمان بنفتكر إن الأطفال ما بيأثرش عليهم، لكن من الواضح إن هو ممكن يأثر على الأطفال. فلذلك لازم نحمي الأطفال اللي لو راحوا المدرسة يلبسوا الماسك لغاية ما يعملوا لهم فاكسين جديد. ودلوقتي الأبحاث ماشية إنهم يعملوا فاكسين
للأولاد اللي أقل من 12 سنة ويدوه لهم لغاية سن صغير في السن أعتقد 2 على أساس إنه برضو الأولاد يعملوا المناعة. So vaccine, yes, we encourage everybody to get the Yes. vaccine. خلي بالك إن أنت لما تاخدش الفاكسين أنت مش الموضوع يخصك أنت بس، لا، الموضوع يخصك أنت ويخص بابا وماما ويخص إخواتك ويخصني أنا وأنت، لأن كلنا في الكوميونتي إن ما كناش نقضي على الفيروس نفسه هنضطر نتعامل مع مضاعفات أو تحورات الفيروس وهيرجع تاني. وإذا هنا مثلا في أمريكا نسبة التطعيم عالية، لكن في بلاد تانية زي حبانا اللي في مصر اللي بيسمعونا ما فيش تطعيم نسبته مش عالية، فلازم ناخد بالنا من الموضوع ده. طيب أنا معايا مكالمة من مصر، مين معانا؟ أهلا مارينا. الو، أهلا يا مارينا. اهلا. دكتور معايا؟ أيوة معاك، اتفضلي. انا كنت واخده من 10 ايام كده دور سخونيه. تمام. أيوة تمام. وبعد كده انا اشكر ربنا انا خفيت، يعني المفروض ان انا اتعزلت وكده وخدت ادويه انه يعني اتخذت انا كورونا يعني. بعديها ب 10 ايام تقريبا عيني وجعتني. وحسيت انه في الم جامد في عيني. بعد كده لقيت انه في صديد كده من بؤر خضراء طالعه من عيني. رحت للدكتور قال لي ان هو التهاب في الحدقيه. التهاب في الحدقية. فاخدت ادويه، هو اداني قطرات واداني مرهم. يعني ومناخيري انا لما حطيت القطره مناخيري بس هي سيرت شويه. بس مناخيرك البؤرة عملت ايه؟ الصدريه دي نشكر ربنا، او يعني الصديد ده بطل ينزل، نشكر ربنا. بس عيني حمرا ووجعاني، وطبعا بحس انها فيها نار. اوكي. والدكتور ما قالكيش اي حاجه احتمال ده يكون الفطر الاسود او حاجه؟ لا، هو قال لي التشخيص MBC. التشخيص ايه تاني من فضلك؟ MBC. NBC. اوكي، انت قلتي التهاب في الحدقيه مش كده؟ التهاب في الملتحمه. طيب اوكي, let me translate to Yeah. Dr. Mary. So she's saying that 10 days ago she started feeling temperature and fever, and she started have itching in her eyes and start burning, and then she noticed some green exudate coming from the eye. She went to the doctor and he told her she has inflammation of the retina, as much as I can understand. اطفي من فضلك التليفون. ده التهاب في الحدقية till now he gave her medication, but till now the medication caused her to have runny nose, but till now she have red eye and pain in the eye, and she's wondering what could that be. I asked her if that could be a black fungus. She said he didn't tell her that. Tell her give some NBC. I'm not sure what that stands for. The diagnosis was a bacterial conjunctivitis. The diagnosis, I mean, it could be like a sinus infection from the way she's describing. You know, it could be bacterial conjunctivitis that affects your eyes because she had discharge. Did you take antibiotics? هل ادوكي مضادات حيوية يا مارينا؟ ادوني اللي هي القطره اللي هي حاجه اسمها كوبرين، وادوني مرهم عندنا صعوبة نسمعك يا مارينا، عندنا صعوبة نسمعك. فادوكي قطرة. They give her eye drops, most probably antibiotics, and give her ointment also to apply to the eye. What about oral antibiotics? هل ادوكي مضادات حيوية بالبق تاخديها تشربيها أو تبلعيها حبوب؟ لا ما ادوكهاش حاجة. They didn't give her انا لما قلت له على systemic. موضوع انه مناخيري يعني رانينج يعني، قال لي خدي الفيرن. خدي اسبرين. I mean, I would go الفيرن NSAIDs. Okay. Yeah, I would go back to the doctor, and if you have like discharge or something, I mean, it could be a sinus infection, it could be conjunctivitis in the eye.
those are some possibilities. You might need antibiotics that you take with pills, but I would go back to the doctor and tell them that the drops didn't work and the ointment. دكتورة ميري بتقول لك من الكلام اللي انت بتقوليه احتمال انه ممكن يكون التهاب في الجيوب الانفيه وسمع في العينين زي ما بيقولوا، او ممكن يكون التهاب في حدقه العين نفسها وهي دي اللي مسببه. لكن اذا انت بقالك 10 ايام وبتاخدي الادويه ومش جايبه نتيجه، ممكن ترجعي للدكتور تقولي له ممكن تشوف اذا كانت تديني مضادات حيويه تاخديها بالبق عشان تقاوم الالتهاب ده اللي موجود، عشان تقضي عليه، لان لو استمرت فتره طويله مش كويس. النصيحه ان انت ترجعي له تاني وتطلبي انه يديكي مضادات حيويه تاخديها بالبق عشان تقضي عليه. ربنا يتمم لك الشفاء يا مارينا، وشكرا على سؤالك. So in conclusion, we're coming now down to just say that basically boost your immunity, practice proper hygiene, practice take all the precautions. We're not out of the woods yet. Would you agree to that? Yes, I agree. Okay. ما خرجناش لسه من الفيروس. الراجل اللي قابلني في الشارع ده وقال لي البانديميك انتهى، اقنعته لا ما انتهاش، فدلوقتي بيلبس طول الوقت وبقابله تاني كل شويه. على العموم last word, what advice to give to everybody so we can close this? Please get your vaccine. If you had to pick, I would pick Pfizer or Moderna. Wear your mask still, social distance, all those things. And just, be safe for prevention. Yeah. Great advice. البس الماسك بتاعك، خلي السوشيال ديستنس مسافات، خلينا ماشيين على كل النظام اللي كنا ماشيين عليه بحذر من غير ما نبانيك. استمتع بحياتك وعيش حياتك طبيعية، بس خليك حذر وما تتكسفش من الناس. لو انت حاسس انه المكان ممكن يكون في ناس ممكن ينقلوا المرض، البس الماسك حتى لو الناس كلها اتريقوا عليك. نتمنى ان نكون اديناكم معلومات تساعدنا في الفترة الجاية. شكرا جزيلا دكتورة ميري. Always a pleasure to have you here and hear the good information you give us. Appreciate it. أعزائنا المشاهدين، أتمنى أنكم تستمتعوا بالفورس اوف جولاي ويك اند. خلوا بالكم في الفترة الجاية دي، لأنه في الفترة دي تجمعات للناس مع بعض والعيلة بتقعد مع بعض، وفي ناس بتشرب وفي ناس زي ما يقول drop their guards، يعني ما بياخدوش بالهم. خلوا بالكم في الفترة دي، خلي الأجازة دي تعدي على خير. نتمنى أن احنا ما نسمعش عن الكيرف عالي تاني بعد الفورس اوف جولاي، لكن كل ده is up to you to protect yourself وتحمي نفسك وتحمي اللي حواليك والمجتمع كله. أشكركم شكرا جزيلا. نراكم في حلقة قادمة من المسيحي والمجتمع. Logos TV.